Skanggipaon birthday-ni mingsa koborko u·iatna. An·ching A·chikrangni chasong gitalni niksenggipa aro bilakbatsranggipa matgrik jemangan saksa Chief Minister ong·e aro saksa Opposition Leader ong·e A·chik jatko dilgiparang ong·a. Jekon an·ching Conrad Sangma aro Mukul Sangma ine ma·sitoka. Uamang sakgni party dingtango donge kam ka·omangba miksonganide apsan ong·aia. Meghalayako aro A·chik a·songko tang·doatanin ong·a. Politics-ni a·bao kam ka·ani a·sel basakobade saksa sakgipinko matnanggrike katta aganna nangaia. Indiba uamangni gisepo ka·sagrikani komija. Uni chin gita da·sal April jani 19 tarik Mongolbar, Pa Mukul Sangmani atchiani sal. Ia salko pangchake Pa Conrad Sangma an·tangni katchaaniko aro uni janggi tanganio namroro silroroangchina Isolo bi·chake social media-o post ka·ataha. Shillong area-ni skulrangko da·saloni sal 14-na chipatenga. Da·sal Mongolbar saloni mikkang jani 3 tarikona chipate May jani 4 tariko kulipiltaigen. Nursery-oni class 12 pilak skulrangkoan chipatenga. Mainanoba a·dokni gipin biaprangna bate skotong songjinma Shillongo sabisi ta·rake gipangenga. A·dokni gipin district-rangko review ka·kugen. Nanga ong·ode gipin district-ni skulrangkoba chipatgen ineba Chief Minister Conrad Sangma press-na u·iataha. We've also decided that all schools will be closed from tomorrow for the next 14 days, which means the schools will reopen on the 4th. This is, of course, from nursery, LP school, all the way till class 12. But the examination for 10 and 12 will continue. We have made a lot of arrangements for those. While I'm saying all of this, I want to be very clear that this is applicable to the Shillong area. This is not for the rest of the state because the spike of the cases, almost 80% are in Shillong area. So this is applicable in Shillong. So the other areas, districts, we are still reviewing the situation. Meghalaya a·doko korona sabisi skanggipa chango sak 500 manderango gipangna sal 100 nangachim. Indiba, da·o ia gnigipa changode sak 500 manderango gipangna sal 15-san nangaiaha. Name nigrika ong·ode, chang dokna bate ta·rake gipangenga. Unigimin sakantikon simsakchina aro vaccine su·china CM Conrad Sangma mol·molataha. India a·song gimiko ong·a gita Meghalaya a·dokoba korona sabisi batrikrikenga gimin a·palchini re·baenggipa tourist-rangko re·baenggipa April 23 tarikoni sal 14 Meghalaya a·dokona napna on·jawaha. Indiba local tourist-rangnade maming champengani dongjawa. A·dokni ning·on saobarang songrena sika ong·ode songrena man·gen. Public meeting ba bia ka·ani program-rangko ong·atna ong·ode district tangtangni commissioner-chiko permission ra·na nanggen ine a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma press-na u·iataha. Unbaksa government-ni ja·ku de·aniko nangrime dakchakpachina a·dokni pilak manderangko CM mol·molataha. We have decided today that there will be restrictions on tourists coming from outside the state from the 23rd of April. This will be applicable for the next 14 days post the 23rd of April. But tourists within the state, local tourists will still be able to visit some of the tourist destinations. But we are giving the liberty to the deputy commissioners to decide certain tourist locations which could be very, very crowded. So we are ensuring that the crowding doesn't take place. So in general, as I said, tourists from outside will not be allowed from the 23rd of April and for the next 14 days after that. But at the same time, local tourists will still continue, and we will review the situation after that. India a·songni adita gipin koborrangko u·iatna. Korona sabisiko dakgrikna ine skotong Delhio curfew ong·atenga. India a·song gimiko korona sabisini gnigipa chango agrepile batrikrikako nikna man·enga. Salantian gital sagipa aro sigiparang bang·rikrikenga. Skangni gimik record-ko pe·anikoba nikna man·enga. Uni gimin mejal Sombar April 19 tarikoni April 26 tarikona Delhini Chief Minister Arvind Kejriwal skotong songjinma Delhio curfew-ko ong·atenga. Uni gisepon dingtang dingtang hospital-rango oxygen chu·onggijanikoba knasona man·enga. India a·songni former Prime Minister Manmohan Singh COVID-19-ko man·aha ine kobor man·soaha. Be·en ding·e saani gimin test ka·enio positive ong·ako uina man·a. Uni ja·manan mejal Sombar attam 4 bajio New Delhini All India Institute of Medical Science-ni Trauma Center-o admit ka·a. Bilsi 88 ong·ahani gimin bilongen risk ong·enga. Uni gimin former Prime Minister-ko Intensive Care Unit-o done sananiko dakenga. Sabisiko ame ta·rake an·seng pilchina ine bi·chake National Congress-ni leader Rahul Gandhi social media-o post ka·ataha. India a·song gimikko sabisi bilongbaengani gimin bilsi 18-ni kosako ong·gipa pilak manderangan vaccine su·na nanggen. Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma ia nambegipa ja·kuko de·anina Prime Minister Narendra Modi aro Union Health Minister Harsha Vardhan-ko Twitter-o mitelangaha. Re·baenggipa May jani 1 tarikoni ia vaccine su·aniko a·bachengatgen ine mejal Sombar salo government-ni bilgnanggiparang press-na uiataha. Iani bidingo Prime Minister Narendra Modi gipin chubatgipa gadangni official-rang baksa chanchirimaniko dakangaha. Ina skang batanggimin April jani 1 tarikoni bilsi 40-na batgipa pilak mandena vaccine su·ani kamko a·bachengatachim. India a·song gimikko batanggimin salbongani salantian lak 2-na bate gital sagiparangko man·rongenga. Bon·kame mejal Sombar sal gimikko 2,73,810 gital sagiparangko man·aha. Jean skangnia bate 12,000 bata. Ian Indiani highest record ong·enga. Mejal salni bako Mumbaini bangani railway station-ni platform gita rama re·e re·angmitingo saksa bi·sa train line-china ga·akanga. Ua somoio janggilchipakni train bolsa re·bako niksona man·aha. Rasong gnangbee station-o kam ka·enggipa saksa mande train sokbana skangan ga·akanggipako rescue ka·na man·aha. Bangladeshni adita koborrangko uiatna. Batanggimin sal snioni Bangladesh a·songo corona sabisini gipangako champengna ine lockdown-ko ong·atenga. Ia obostaon mikkang sal snina lockdown on·daptaiaha. Notice-o sea gitade mikkang April jani 28 tarikona ia lockdown-ko ong·atgen. Da·sal Mongolbar salo Public Administration press briefing-o indake uiataha. Ina skang sabisi bang·rikrikani gimin batanggimin April jani 14 tarikoni lockdown-ko a·bachengatachim. Da·o bon·kame Bangladeshni sabisini obostako uiatna. Mejal kanta 24-o sak 112 corona sagipa manderang siangaha. Ian da·o dipet siani a·bao bang·batgipa ong·enga. Una skang salgittaman sak 100-na bate sianga ine kobor man·soaha. Iako ra·e Bangladesh a·songo sabisi man·e sigipa chu·gimik 10,497 gapaha. Batanggimin kalta 24-o 4,271 gital sagiparangko man·taiaha. Iako ra·e chu·gimik 7,23,221 gapaha. Da·oni kobor iasan, nisoenggipa sakantikon mitela.